Bonjour, je suis très heureux de vous retrouver pour cette vidéo. Il y a longtemps que je n'étais pas venue par ici et je suis très heureux de pouvoir le faire. J'ai un peu plus de temps et puis j'ai trouvé que c'était le bon moment avec le lancement de Palimpseste, mon nouveau recueil de poèmes. Palimpseste, le voici. C'est un recueil qui est sorti il y a quelques semaines. C'est un recueil très personnel, peut-être le plus personnel de tous ceux que j'ai écrits. Il comporte 100 poèmes et c'est une métaphore de la vie. Palimpseste, c'est l'idée que chaque être humain est un palimpseste. Nous naissons vierges. Quand on arrive sur Terre, voilà, tout est à écrire. Et puis, petit à petit, on connaît les premières déchirures, les premières ratures. Et l'envie vient donc forcément d'effacer pour mieux réécrire, pour mieux se réinventer. L'être humain est aussi fait d'encre et de chair. C'est ce que j'ai voulu raconter avec Palimpseste. Il est uniquement disponible sur Amazon et j'espère eh bien qu'il trouvera place dans votre bibliothèque. En tout cas, j'en serais profondément honorée. J'ai envie de vous faire la lecture de quelques poèmes, de vous plonger dans l'univers qui est Palimpseste. Aussi, eh bien, merci d'être là, merci de m'écouter. Et je vous laisse découvrir Palimpseste. Vierge, dressée devant toi, neige immaculée sous tes doigts qui caressent ma peau. Ainsi, prête à déverser délicatement tes mots, parure que je veux porter. Douce, la danse de ta plume pousse des soupirs d'écume. Je bois tes pensées pénétrant mon épiderme, communion de papier et d'encre pour emblème. Chaleur dans chaque fibre, honneur de te sentir libre sur moi, révélant tes profondeurs insoumises, j'exquise tes révélations et, quoi que tu me dises, t'incite à l'abandon. Désir de l'écriture, expire en failles et fêlures, te fais plus leste. Je veux tout de toi, me fais Palimpseste, recommencer chaque fois. Des sourires béats affichés comme de pauvres publicités décolorées. De bonheur vulgarisé devenu simple produit à consommer. Je suis de ceux qui vivent de mélancolie. J'esquive cette stupide happy face. Je prône le droit à la tristesse. En blue, j'humeur chagrine, je déprime en rime, perché sur les cimes de mon âme en noir, je lâche l'espoir. Ok, j'ai bien compris qu'il faut être heureux à tout prix. J'ai vu le bliss en pilule, cette orgie de molécules. Je maudis la joie factice, quitte à prendre des risques, je dégorge de peine, j'en ai plein les veines. Ma palette, noir encre suit. Et quand c'est fini, je passe au gris. Le mieux, c'est me parer de bleu. Quand j'ai le blues, je suis heureux. Accoudé à la table, le nez dans mon café, je suis tout à mes pensées corsées. Un vase posé accueille des fleurs fanées. Et dans un rythme nonchalant,
La cuillère blasée tourne et tourne en rond. La torpeur à la mort se confond. Noir, serré, l'esprit confiné se fait écho d'un bouquet desséché. Quand ici-bas la vie m'ennuie, je fuis en haut des toits de Paris. La nuit, tous les ennuis sont gris. Je regarde la lune qui luit. Chaque fois, je suis surpris. Mes pensées se font plus jolies. Je bondis de vous à moi, griffant chacun de ces pourquoi qui mérissent le poil. Un, deux, trois entre chats, sous les étoiles, miaulant l'esprit sauvage, balaye une nature trop sage. Chapeau bas à ceux-là, pour qui la vie coule sans trépas. Moi, dans tout ça, c'est perché que tout me va. Prendre cette chienne de vie comme un jeu et puis faire comme si j'étais en vie. Chaparder des bouts de bonheur, sous les coups se faufiler, puisque je ne sais pas, j'ai donné ma langue au chat. Mais n'ai pas vu l'once d'une réponse. À quatre pattes, je fonce. Qui m'aime me suive. Retarder la dérive, mon moi s'esquive. En veux-tu, en voilà du panache. Et si elle se fâche, plus fort je m'éclate, retomberai sur mes pattes. C'est la lare, se foutre de la vie. Pas d'emprise. Je souris, quand ici-bas, elle m'ennuie. Et si je te disais que je me cache pour ne pas que ça se sache derrière des rayons de soleil? J'accroche un sourire entre mes deux oreilles. Il s'agit de faire bonne figure. Mais ça ne suffit plus de lécher mes blessures. Sur moi, vital, le kit de couture. Courtois, je m'enfouis sans éclaboussure. Éclatant de noir, j'esquisse et glisse quelques indices propices. L'image d'un garçon épanoui qui croque la vie, croque d'envie, tandis que je craque d'être en vie. J'entends les gens et leur mépris brandissant de pitoyables raccourcis. Se rassurer dans un quotidien qui, permettez-moi, craint et de loin. Alors je le dis, la vie, c'est pas joli joli. Pourtant, puisqu'on est là, il faut bien en faire cas. En faire qu'à ma tête jusqu'à la défaite. En attendant, le jour, je mens. Chacun fait ce qu'il veut de son cul. Autrement dit, j'accepte ton homosexualité. Encore faut-il déjà que j'ai besoin d'être approuvée. Pourtant, je ne compte même plus toutes ces fois où on m'a balancé ces mots se voulant tolérant, prétendant avoir de l'esprit, être bienveillant. Mais moi, je vais te confier ce que cachent ces mots déplacés. Tu ne me vois que par le prisme du sexe. Rien que deux hommes, deux femmes baisant, ne s'embarrassant pas de sentiments. Juste un rapport animal sans complexe. As-tu déjà asséner ses propos à d'autres que des bi pan ou homo? Te vois-tu dire ça à des hétéros? Honnêtement, si tu répondais oui, je n'en croirais pas un mot. Sache que pour l'autre brûle un feu intérieur. J'aime sincèrement, profondément et ardemment. Une Vénus chantant l'amour éternellement. Alors, n'est-ce pas plutôt? Chacun fait ce qu'il veut de son cœur. Tu n'as pas besoin de jouer au plus fort. Et contrairement à ce que tu crois, il n'y a rien à faire contre le sort. Sache qu'il est bien plus puissant que toi. Prends conscience, tu ne peux me sauver de tout. Il est des forces invincibles, de celles invisibles, enfouies, ancré aux douleurs intérieures indicibles. Bien sûr, je te sais prêt à tout tenter. Peut-il en être autrement d'un cœur aussi grand? Une raison d'exister? Moi, serait pure folie, une erreur. Vain, ton amour, ton esprit et ton corps,
quand de mon âme il ne reste plus que cette ombre souriante à la mort, cesse, te dis-je, ces bonheurs perdus. Face à l'envie du néant m'inondant, s'il te plaît, tu te tuerais à la tâche. C'est l'appel de l'abysse triomphant, ne me retiens pas, lourde est la tâche. Sache pourtant que je t'ai aimé tant et profondément, mais c'était écrit en moi depuis le tout commencement. Nul sacrifice, c'est bien ainsi. Tu n'as pas besoin de jouer au plus fort. Prends conscience, tu ne peux me sauver. Bien sûr, je te sais prêt à tout tenter. Vain, ton amour, ton esprit et ton corps, face à l'envie du néant m'inondant. Sache pourtant que je t'ai aimé tant. Dans l'instant figé, ne pas voir plus loin que le bout de son nez, et pourtant saisir l'immensité, concentrer l'espace limité à portée de la conscience, revenir au souffle nappé de silence, au corps s'y réveiller alors, à l'unisson, les sens se font accord, les perceptions aiguisées, un appel à l'intériorité. Saisir l'opportunité de se dévoiler, nimbé d'une brume où la vérité est un salut offert, celui d'un cœur ouvert. Quand le monde se dissimule, nul recul, passé futur s'annule, seul le présent hurle. Regarde, ce n'est pas une cage, mais une question dont la réponse est le courage. Elle s'élève et t'appelle, éclaire le ciel pour faire monter la sève, les grandes marées d'amants en apnée. Même si tu n'es pas le premier, c'est désir que tu sois le dernier à la décrocher. Parcours les reliefs, les dunes, écoute et suis mon cri qui t'invite à danser sur la lune. Puis, dans le repli, y tremper ta plume, encrier où naissent des poèmes qui jaillissent quand tu m'aimes. Faire fi de la distance, ne plus se contenter d'un quart, explorer l'abondance, te répandre de toutes parts. Viens, et plus jamais ne va, décolle et sans gravité, entre dans la face éclairée, laisse nos âmes s'accrocher. Parcours les reliefs, les dunes, écoute et suis mon cri qui t'invite à danser sur la lune. Puis, dans le repli, y tremper ta plume, en crier où naissent des poèmes qui jaillissent quand tu m'aimes. De simples photos, instantanées, de moments volés, qu'à la dérobée, je regarde sur mon téléphone, insidieuse belladone. Mon cœur s'emballe, mon esprit s'empale sur ce que nous fûmes, à travers la brume, une passion haletante, à l'abri d'une vie pantelante. Ensemble, une respiration, d'un baiser, une éclosion. Mais où sommes-nous? Qui sommes-nous? Comment peut-on effacer? Et si ça n'avait pas compté? En moi, les coutures ont rompu, balayé le jamais plus. Résonne The Blackest Day de Lana Del Rey, hymne funèbre dont je me revais. Le besoin de se rapprocher pour ne pas oublier qu'un jour, moi aussi, je fus aimée, accomplie. Et depuis, je ne cesse de ressasser, comprendre ce qui a manqué. N'étions-nous pas heureux? N'étions-nous pas heureux? Et si au fond de toi, tu ne te demandes pas parfois, n'étions-nous pas heureux? N'étions-nous pas heureux? La messe est dite, notre amour en sacrifice. Enfin, toi tu me quittes, moi je suis au fond du calice. Après tout, tu as tes raisons. Puis-je seulement t'en vouloir? Je t'ai fait ma religion,
et dans la fumée de l'encensoir se disperse notre communion. Puisqu'aimer, c'est pardonner, je te souhaite d'être heureux, même si sans moi à tes côtés, que sur un autre tu poseras tes yeux. J'ai le cœur en peine, l'âme lapidée, arrachée de l'Éden. Pourtant, ainsi je vais me consoler par ces mots que je te dois. Tu mérites d'aimer, que le ciel s'ouvre pour toi. Tu mérites la caresse du jour, un soleil levant entre les bras. Tu mérites un aller sans retour, l'omniprésence de l'au-delà. Tu mérites les heures qui s'arrêtent, savourer des secondes la quintessence. Tu mérites l'espoir d'une comète, ses étoiles en abondance. Tu mérites aussi des ailes de dentelle brodées du chant des anges. Tu mérites, quand la nuit se fait la belle, des rêves au goût de vendange. Tu mérites l'émerveillement, le désir en couronne. Tu mérites le scintillement d'une aurore qui se donne. Tu le mérites. Tu le mérites. Je t'aime. Amen. Tes lèvres en fusion sur mon cou chauffées à blanc. Dissous, nos corps métaux liquides se fondent, millions de particules répondent en écho au battement de l'eau frappant le goudron chaud. Perles d'or sous le soleil couchant, parant nos corps d'un voile scintillant, bijoux dignes d'un maître orfèvre, sertis dans la nature et la fièvre. Le bitume contre mon dos nu entame mes chairs parcourues, d'étincelles sous tes élans me heurtant plus profondément. Je nous sens sauvages lorsque, libre de ta cage, tu saisis ma bouche affamée. Ta langue sous mes dents acérées, un goût de rouille sucrée, alors chante nos sens enflammés. Les dieux ouvrent leurs veines pour avoir laissé tomber nos chaînes. Leur sang se répandant sur le sol abreuve les terres à les rendre folles. Sens-tu ce parfum nous enrobant? Un hommage aux sombres amants condamnés que nous fûmes hier encore. Nos fluides courts hurlent plus fort, désir suprême se déverser et semer un amour libre qui pourra tuer. Le culte du corps, le diktat des apparences, efface bien souvent le sens imprégné dans chacun de nos pores. L'unique se lit sur notre parchemin de chair. Une fable gorgée de caractères. Pour rien au monde, je gommerais ce récit, que dévoilent mes gravures, mes rides ancrées sur mon front, mes cicatrices, dentelles à leur façon. Ces taches, littérature d'aventures passées, constellées de grains de beauté, je suis une galaxie à explorer. Me contempler, c'est voyager. Alors, si le temps passe, et flétrit ce vélin par sa grâce, chérit ses précieuses traces, souvenir d'une âme que la vie embrasse.